Ndithe thu wathi tha suke lagqotsa ilanga lagonwa ziintaba iinkwenkwezi zantyula kwindyunzobila yesibhakabhaka andabunguzelelwa nazizinja suke kwahlahlamba umkhulungwana ndaqala ndazibona ndilindwendwe kulo mhlaba umandlala umfutshane kungasekho kunaba suka kwathi chatha ngenqele ndenze ndaziva ngathi andizange ndaqhankqalazela ingqatsini yelanga izinja zakhwetshela imisila ngongaziyalama ezo zithunzela zingayiqaphelanga nokuba kude kwasa ngenxa yenkungu ebirhuba ngathi itshayelela inkanyamba engetheni yofaku ndifike befunisela ngokabani nalo kwathiwa kaziwa ndathi ndixhelele nokuba ngumqholorha waseyibhokhwe icamagula iza kungqina kwathi kusithiwa umkhonto uthume kuyala ukubinza nangengcaza yegqwagqwada kumagqirha kwayinqaba ukuhlasimla kwanokuthina tears wetting the dry earth from eyes that have seen the bitterness of life and have seen more than enough. I realized loneliness isn't actually death, even though the body doesn't have bread, but the wounds make me feel lonely while surrounded by crowd. And when I am alone, still the silence is so loud. Living with the wound is worse than being under the dark cloud, because the cloud will fade after some time, but the wound can leave the scars that can last for a lifetime. Today, these wounds made me to be alone, like the grave, left at the graveyard on top with a well-decorated tombstone, but inside, the body is rotten in its hole. Today, my heart is left with none of the fears, because it knew pain in its early year of years, because of those who used to bless and have now turned to become a curse, change the life into a total mess. The The sun does nothing to chase away the nightmares because I can feel these wounds night and day. In our culture, they say, "Engakhali ifele embelekweni," therefore my voice must be heard. Thahla ndayini ngqongqoshe kwakho ndamase sicelekazi ngendikude ukuba zange ndiphume ephulo ngokuphupha senendifikelene namathambalelo okuthula. Ndlebe zam ndingezinemiphula ziyaphuphuma ndingaziphi ithuba lakuphulaphula bekodwa ukuziphulula ngephutha longafuni ukuphaphuka ngoba ixesha liye laphuthuma ndisalibele kuhambe ndiphumla kule mibongo ndijike kude ndisamile lithoka namhlanje makusongo xa likhona ingomso sele ndisiya kulo ndihamba ngomva ndilizele ngomqolo ilizwe lemibongo selindityekezile lilize lemibongo ndayivumela nenkathazo eyeza nesithembiso sokuba iinkomo zam zozala amathokazi edwa ngendingenze loo nto yenza nabanengqithi ezinokolweni babheje mna ndifuna ukonyulwa kolu daba ngalo azange ndizombele sisivatho endasibona sele ngconye ukuba sindifanele kwanele njengokuba amawethu sele nindenza uzenzile kufanele zikhalele ngoku sele bona khonqo ukome zakhe iinkopho iinyembezi zibalele kukude apho ubundithume khona umkhosi udla amahashe umhlaba liqweqwe ndithetha nawe faku nkomo ezineempondo kodwa zincinci etholeni undilibele Ukuba ngaloo ndlela icamagu livumile malibuyele kuwe. Ndizolahla ithemba. Akumnandanga ukuphatha umzi ungawakhanga ingaba eli ngcwaba likhusi lokuzimela ukuze ungabi nakuphendula kula marhazi enempukane eziluhlaza. Sele ndimdala ukuba wena wawunogula indahlule. Ingcambu echumise lo mthi ngecala sowulela umama ibinguye kuba kuye. Ndikhule ndisithi mama tata. Kuba yena mama tata nangoku wayesaphila wayendisiya naye yosebenza emasini emefreyistata. Yena bequkeza acucezela abantwana abuya fudumeza ikhaya. Ndikhetha kwayena kunawe sinyanya esimane ukufika ngozobanga, ufike sele uzibika ukugodola nokunxanwa. Yimalini inkomo ukuba ndingaxhelela uba yambatha? Ndibe mna ibhayi lam lembeleko ubiziinxwaleko wawundiyaleze kumlungu ubani umhla wangcwatywa. Undilibele, ziyandisinda ezifele entsimbi sele ndenzela izothe nesicefecefe. Andazi nokuba mandiphike okanye ndivume ukuba iyangindona le ndawo andibeka kuyo enkundleni mhla ndibuye entabeni. Le nto ndingasenabango ndixela umfazi eze ngekhukhu ekhayeni. Ndidinwe inzima owayishiya ngasemva usithi ndiyambathe kuba wena ulikwahlule. Halala ngcwaba uqesha amavila esixa siwandulula sithi alifezile ugqatso, kanti kukufezwa kweqhinga lokusithwalisa nzima thina baphile enyameni. Kungonje ke ndilala emaweni kwezoo ntaba zinabantu abathethayo, ndambetha ingxowa emva kwamangokho uchole neseleni kumaxa undifundekela ngothulo osezibhekileni. Loo mandla uthavelephi undilibele, undilibele. Yintoni ndingayenzanga tata ndikuzilela? Mhlawumbi yiloo nto kweli ngcwaba lokulala uthe dudu uthe nethe ngqendeveza iinzame zamandla enyama. Kulala kaloku nje ekunzima ukuba ngamandla omoya uyiseke, kodwa xa ndinothi ndikuthikilele uthi nalo ubizo njongendenxe gqiqhaphu wena ungaswele mandla kwixela lokuba isibetho masindiwele. Ithe kanti bendifunga into engandaziyo xa ndifunga amampondo ephelele. Undilibele.